Elettronica baca aspiratörü. H sınıfı motora sahiptir. Cemi'nin tasarladığı patentli akıllı çaba kontrolü sistemi sayesinde gerilim veya anormal emilim durumlarında motor derhal durarak onarılamaz hasarları önler ve koşullar tekrar normale döner dönmez otomatikman yeniden çalışır. Cemi'nin tamamen metalden yapılmış motor soğutma fanı türünün tek örneği olup çok yüksek sıcaklıklarda bile soğutmayı mümkün kılar. Cemi motoru, dönen manyetik alanlar prensibinden yararlanan ve zaman içinde herhangi bir bakım gerektirmeden çalışma ömrünün tamamlanmasını sağlayan asenkron bir motor kullanmasından dolayı aşınabilecek fırçalara sahip olmadığı için herhangi bir bakım gerektirmez. Bobinler benzersizdir. Çünkü Cemi'nin yenilikçi markalı yüksek sıcaklığa karşı güçlü direnç sistemi sayesinde yüksek sıcaklıklara dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Tüm bunlar doğrudan ısı alışverişi sayesinde hem motorun aşırı yüksek sıcaklıklarda çalışmasına hem de kendini soğutmasına olanak sağlayan seramik elyaftan mamul bobin emayesi ile mümkün olur. Bu sistemle koruma doğrudan motorun bobinlerine uygulandığı için Cemi'nin motorunda başka korumaya gerek olmayıp bu özellik piyasada türünün tek örneğidir. Motor rulmanları şu sistemlerle donatılmıştır. Cemi tarafından tasarlanan ve çok yüksek sıcaklıklara dayanıklı olup zaman içinde motorun sürekli sessiz kalmasını sağlayan SKF sessiz rulmanları. Cemi patentli bir diğer muazzam özellik de ünlü bir yağlama gresi üreticisi ile Basel Üniversitesi Çevre Mühendisliği ve Fizik Bölümü işbirliğinde geliştirilmiş yüksek sıcaklıkta rulman yağlama olarak tanımlanan kendini yağlayan rulman sistemidir. Cemi motoruna zaman içinde bakım önlemlerinden etkilenmemesini sağlayarak hareketli parçaların kullanım ömrünü garanti eden özel bir gres uygulanmıştır. Büyük önem taşıyan bir diğer unsur ise enerji emilimini %60 azaltma sistemi, yani düşük enerji emilim sistemidir. Bu büyük enerji tasarrufu Cemi tarafından rotorun benzersiz sincap kafesi üzerine gerçekleştirilen özellikli bir çalışma sayesinde mümkün olmuştur. Cemi, H sınıfı motorun yüksek sıcaklıklarda uzun süre kullanılmasını garantilemek için örneğin şu plastik bileşenlere sahiptir. Hepsi baca aspiratörünün dışından kablolu ve yüksek sıcaklıklara dayanıklı özel bir seramik fiber kablo kullanılarak ısı kaynaklarına karşı korunan bağlantı parçaları, kondensatörler ve konektörler. Cemi baca aspiratörü. Güvenirlik artık evinizde.